Su diseño futurista y su hermoso sonido, que pareciera que en vez de venir una moto, lo que viene es un jodido carro de la Fórmula 1. Destacando en cualquier calle, convirtiéndote en el centro de atención donde quiera que vayas. Pero lo más impresionante de todo es la conexión que se establece entre el piloto y la máquina. Con cada giro del puño del acelerador, puedes sentir el latido del motor resonando en tu pecho, recordándote que estás montando algo más que una simple moto, estás montando una leyenda sobre ruedas. En resumen,